Welcome to Sandy Restu Channel. Thanks for like, comment, and subscribe. Iya, mama. Dek, apa ulalu diaseng kasi susu, iya, mapa lo dek wekka-wekka si. Iya. Aga? Biccu mopa to, biccu mopa, anak-anak mopa. Ai, anak-anak mopa, iya, perlu mopi susu. Iya, anak-anak. Ah, wenni-wenni to. Wenni-wenni to, karero. Berarti pada-pada ki ipoji ASI. Matanggaku to, beda poji susu, masitta sippo. Wah, desa ya usippo. Lah, coba lihat ini, Mi. Engka tu nyoba ni banrenna. Iya, biasa bangka. Iya, langsung. Dia sippo. Apa poji susu? Kita nyanyikan lagu apa, Kak? Weh, engkani rute lalu nih. Iya, sudah lo nanya bahasa Kakak Haji, makanan napuji kare minum susu. Jadi, aku tadi jadi makan itu, engkani rute. Pak baru susu. Haji, Haji. Iya. Onro bebana caritana susu e. Engkani de ngaji goreng. Wih, ke anakmu kada Dewi tai. Pokokna do jampangi ko bahasa susu. Susu de bahasa de jampangi. Na okoro pusat susu e. Cantik apa nih? Boja ni tengok nah. Sebenarnya makuru inukku dah. Tanre. Ya, iyanatu biasa takkaboro-boroki La Suka. Lakkainna Mercedes. Makkeda Kak Suka. Dua ni jero anakmu. Ko pada susu ni anakmu, yo, tasiwalinna kenro ko iko, nakkeda ko mani, ya, matano, nyo, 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 nyo. Belle-belle ya, Mas. Kenapa sama ko matano, apa rasanya, ya, Bapak? Dicomi-comi. Dicarita jasi Mercedes. Iya, kesina. Iya. Bener, dicarita jasi. Oh iya, kenapa udah manis? Elong lagi, elong deh. Elong agar makanya deh. Jadi mana? Ah, makanya. Engka jitu, Pak. Engka jitu, Pak, pelajar lu masuk syuting. Syutingan ni jolo, kasi syutingan ni. Syutingan jolo, pasti ya, katanya jolo. Bosang atu dayase, jadi lo kan masuk syuting. Elong nang aja. Elong anu makanya. Elong anu, elong sibawa. Rantena benenya. Iya, rantena benenya. Iya, satu nomor lagu Rantena Benenya. Diciptakan oleh, oke, penciptanya. Oke, Pak Kibuan ya. Ada Pak Kibuan, yo, katanya Pak Kibuan musiknya. Ambil muami. Alamala Bu Aja. Ya, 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 Putu Sandi. Iya. Kandang singa tapi cerdas. Iko ini? Iya, apa ya? Kandang singa, kandang singa datulu. Sinnangngi lalenna di siburu, apa matoa mani nassusu. Iya, mapa, dek, apa ulalu diaseng kasi susu, iya, mapa lo dek wekka-wekka si. Iya. Aga? Biccu mopa to, biccu mopa, anak-anak mopa. Ai, anak-anak mopa, iya, perlu mopi susu. Iya, anak-anak. Ah, wenni-wenni to. Wenni-wenni to, karero. Berarti pada-pada ki ipoji ASI. Matanggaku to, beda poji susu, masitta sippo. Wah, desa ya usippo. Lah, coba lihat ini, Mi. Engka tu nyoba ni banrenna. Iya, biasa bangka. Iya, langsung. Dia sippo. Apa poji susu? Kita nyanyikan lagu apa, Kak? Weh, engkani rute lalu nih. Iya, sudah lo nanya bahasa Kakak Haji, makanan napuji kare minum susu. Jadi, aku tadi jadi makan itu, engkani rute. Pak baru susu. Haji, Haji. Iya. Onro bebana caritana susu e. Engkani de ngaji goreng. Wih, ke anakmu kada Dewi tai. Pokokna do jampangi ko bahasa susu. Susu de bahasa de jampangi. Na okoro pusat susu e. Sebenarnya makkuro inge'ku dah. Tanre. Ya, ya itu biasa takkaboro-boroki La Suka. Lakkainna Mercedes. Makkedaka, Suka, dua ni jero anakmu. Ko pada susu ni anakmu, iyaro tasiwalinna kenro ko itu, nakkeda ko mania matana nyo, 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 nyo. Belle-belle ya. Nakasala ko matana aga rasana ero tauwe. Icommi-commi. Icarita jasi Mercedes. Iya, kasina. Iya. Banyak dicerita jasi. Oh iya, karena bodoh. Elong lagi, elong deh. Elong aga makanya di. Ini, ini. Aga makanya. Engka gitu, Pak. Engka gitu, Pak, player lo masuk syuting. Syutingan jolo, kasih syutingan. Syutingan jolo, pasti ya, katanya jolo. Bosang atu dah yase jadi lo masuk syuting. Elong tak aja. Elong aga makanya. Elong aga, elong sibawa. Rantena benena. Iya, rantena benena. Iya, satu nomor lagu Rantena Benena. Diciptakan oleh, oke, penciptanya. Oke, Pak Kibua nih. Oke, Pak Kibua, yo, katanya Pak Kibua musiknya. Ambil mua mi. Alaman lagu aja. Ya, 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 Putu Sandi. Iya. Kandang singa tapi cerdas. Iko ini? Iya, apa ya? Kandang singa dattulu. Oh, dattulu mi. Dattulu maya bang bang oh. Ya, sebuah lagu Rantena Benena undang. Oh, makkoro. Iya. Yang penting nangkalingamu. Oh, makkoro di. Iya, itu biasa nakenna ki undang-undang. Cewek cantik kalau sudah pindah dari ngaji kare. Mage sudah suruh macawe-cawe. Cawe-cawe. Mage. Oh, nak pakai kuliah ampi. Lenye ya anaknya. Lawi tenang ya, kurang. Jadi mage sini mau rokok susu. Anakna nasappa de nang kena manre. Oh, makkuaro? Iya. Wasengngi. Apalagi ko macawe-cawe ko, Cambangnge? Ko macawe-cawe ko cambangnge. Biasanya dia anak dalam lupu ya. Dalam macam, wih, mama jadi sudah apa je? Kalau tak subuh tu. Dia tu yang pokok pun ngaji, dia tu memang dia. Siapa itu Pak Gosip tadi? Mana orang Pak Gosip dia tu nama di Mama Gosip, Gosip berani pasti di timu punya ya, di kamar Gosip pada timu, kalau ini kamar Gosip pasti di timu, kamar Gosip pada timu. Aku kamar Gosip pasti di timu, itu kamar Gosip pada timu. Tamu tu di kemana nak ketemu tamu tu pakai terus timu pakai mana nak mana kayak itu timu timu terus timu terus kemana nak kayak itu timu timu terus kemana kayak itu timu timu terus timu. Poleni nasengnge Ustaz Erwin. Makkunrai manipi-nipi timunna, iyanatu makkunrai pannennakeng. Apa lagi? Oke, oh, paling itu lo kadera kalau presiden aja. Engka saya di mana bicikangi. Siapa aku? Ah, ini dia cek deh, cek. Iko mulai. Dulu je. Corona ya, lo lebih jangi. Tidak kali ini. Nappa hati kamar tu iye. Bahaya matanna. Hai, urani maturangi. Manessa ladde. Engkana je tau mappuasa mami. Masuk ko itu mau mati.